Sineriammi tamani apersortitsinerit aallartilisaliivipput, tassa apersortittoqassatillugulu aamma ulapputtoqartaqaaq. Tamanna maani aamma unnuk manna oqallisigissavarput. Qaanaami qimusserluni unammersuarneq qimuffimik taaneqarsimasoq sapaatip akunnerata siuliani ingerlanneqarpoq. Qimuffimmi ajugaasoq attaveqarfigiumaarparput. Taamatullu nalinginnaavallaanngitsumik alutornartumilli paasisaqarumaarpugut. Tassami kinguaariit pingasut timersornerup silarsuaani qaffasissumik inissisimasut paasiniaafigilaassagatsigu. Illeq qulingiluat qeqqata tungaanut aallakaatitsisussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Illeq aallarnerlugu apersortittarneq sammissavarput. Tikilluaqqorusupparput, maani pulaartorisavut Christine Olsvig kiisalu Ivalu Reimer. Ivalu, palasiisit takuneqarsinnaavoq. Suu. Illit aamma apersortitsiliivipputit. Suu. Marluullusi immikkut piareersarsimassuusi. Anaanaq apersortitsisussaq qanoq piareersarpit? Kalaallisuuliorniarlunga naqqaninngaanniit aalajangernikuuvunga. Taava ammerillunga aallartinnikuuvunga. Illimmi palasi? Palasitut uagut ukiut tamaasa taakkua pisartut apersortitsinerit. Taakkua aamma piareersarluarlutik ingerlappagut. Tassa taamatut kalaallisuuliorneq illit ammerinerlu misilittagaqarfigivigit? Aatsaat siullerpaamik misilivunga ammerillunga. Suu. Ivalu, tassa palasiulluni aamma uku sammilaartussaariaratsigit kalaallisuunut tunngasut. Arlaatigut apersortitsisut taamatut isigalugit kalaallisooqartut attortinnartarpa? Soorunalimi attortinnartuaannarpoq, piareersaatit annertusarmata. Uagut aamma palasitut palaseqarfimminngaanniit Qeqartussani atuartitsinerit taakkua aamma ulapputigisaratsigit. Taamaalilluni aamma nuannertuaannaavippoq tassa apersortitsisoortut taakkua apersortittullu aamma kalaallisuunik atugaqarlutik apersortitsisut. Christine, tassa uanga aamma aappassaani apersortitsisussaavunga, massakkullu aamma maajimi apersortitsisussaallunga. Pikineq, aamma assuutinik tunngasunik pikineq, nalunngilara qanoq pisariusinnaatiginersoq. Illit aamma pikivutit, nassarputit, suunuku? Tassa aamma suliara aana unneq aappaluttoq siullerpaamik suliarinikuuara. Takisuunik aappaluttunik kameqarusukkami. Ukiup affaa taanna suliarivara. Qanoq suliarivit? Kalaaliaqqamut amermik pisiniarnikuuvunga piniartumut. Taava naqqaninngaanniit qapiarlugu qassallugulu, kiliorlugulu, iteqqisittarlugulu suliarivara. Aamma avittarputit? Aamma avittarpunga. Taakku aamma suliaringaatsiartarput, akunnerpassuit suliaasarlutik. Suu. Nassarpatit aamma? Suu, aajukua avittakkakka. Takisuata uaniittortassai. Aallartereernikuuakka. Kusanaq. Suu, panimma aalajangerpai qalipaatit qanoq ittuussanersut. Taava qalipaatit isikkussaannut tulluarsaannarpakka. Paaserusulaarpara una aamma puisi amia aappaluttoq, qanoruna qalipannikoq? Kittanni errorsiveqarami atisanut qalipaat misuutit atorpakka. Taavalu qaavatigut aappalunnera ersarissinnerutinniarlugu cykelmalingimik qalipallugu. Arlaatigut ikiorneqarpit? Ikioqatigiittartorujuuvugut takanani kittanni. Taava naluleraanni ilinniartitsisorisaa aperisinnaavoq immaqaluunniit ammereqatit arlaat aperisinnaallugu. Tassa aappaagu apersortittussaavoq. Sivisusinnaasarpoq kalaallisuut naqqani suliaralugit. Angumerisinnaasaq pisippiuk? Neriuppunga, aamma ilimagivara. Soorlu massakkut aamma imaattarama naa eqqumiik kalaallisuuliortunga. Suli mersornertaanut iluamik pinnikuunngeriarama. Taava tassa angummatsuugatsigu qanorluunniit. Ivalu, apersortitsissat tassa saavaniittarput illit apersortitsisarputit. Malugisinnaassavarsi aamma una soorunami immaqa aamma kalaaliussuseq kalaallisuumiittarmata aamma. Qanoq misiginartarpa? Tulluusimaarnartarpoq taanna uagut ileqqutsinni kulturitsinni ila ataqqinnillutik taamannak sassartut upperisamik, upperisatut nassuerutigisaa taanna toqqammaviusartoq ilumut pimoorullugu taamannak apersortittut, imaattoq atisarissaarlutik, kusanarlutik, pimoorussillutik upperisamut uppernarsaaqqinnerit tuppallernartaqaaq. Taavalu aamma nutaggarineq aamma atortarlutik amerlasuut. Suu. Oqaluffik kalaallisuullu arlaatigut atassiteqarpat? Soorunalimi oqaluffipput uagut Kalaallit Nunaanni, taavalu kalaallisuut. Tassa taakkua uanga attaveqartilluarpakka uagut ileqqugut malillugit, taavalu atisagut taakkua aamma nittarsaallugit atorlugit tulluusimaarutigalugu kalaaliunerput, oqaluffitsinni aamma taamannak nittarsaataratsigut. Maluginikuuisiit kalaallisoortartut amerliartortut? Taanna kalaallisoortarneq, uanga palasiuninninngaanniit kalaallisoortut amerlanerujuaannaavipput. Christina, tassa aamma apersortitsineq akikitsivinnaanngilaq. Qanoq piareersalerpit illit? Katersillunga aningaasanik aallartereernikuuvunga. Taavalu aamma saniatigut pisiariaarsinnaasakka sivisuumik uninngasinnaasut, pinnersaataasinnaasut, paggatsitsilluni paggatassaasinnaasut aamma katersorlugit aallartereerpakka. Soorlu suut? Perilaarpunga. Qungasequtit. Taavalu aamma tujuulussuit eqqarsaatigivara sanassallugu. Taavalu nerrivimmi pinnersaatit, nerrivimmi qaaqqusinermi nerriviup qaavani kusassaatit tamaasa aamma pisiareernikuupput. Tassa oqarputit panivit kamissai. Kamissani aappaluttuutikkusukkai. Soormita? Titartaaqqaarnik aftenskoleriaqqaarama nalullugu qanoq iliortarnersut taavalu sussallunga nalullugu. Ilisimasaqarnanga sananissannut ammerinermi. Taava ilinniartitsisorisamma taamani oqarfigivaanga assigiinngitsuupput kalaallisooriaatsit. Ilai takisuunik kamittaqartarput ilai qaqortut. Nalinginnaanerusut taakku. Taava angerlarama imaallunga atagu isumasioqqaalaariarlugu qanoq ittoorusassanersoq. Taava nammineq taakkua taamani nassuiaappara assigiinngitsunik kalaallisooqartoq, imaattuusinnaapput, imaattuusinnaapput, illit sorliorusussuit. Sorliit kusaginerussagaluarpigit atussagaluarukkit. Taava taakku aappaluttunik takisuunik kamittallit toqqarpai. Suliarujussuit. Suliarujussuit. Avittangaatsiassuunga. Suu. Tassa akunnerpassuit suliaasarput. Una akunneri qassit suliariviuk? Ukiup affaa aamma sinnerpara. Millimetereerannguaq isumalerujuugami nikitsitsisarlunilu. Qasseriarlugu unitsereernerpara. Naa, kamaammiutilaarlugu ilaanni. Millimeteri equtitsisarnermik. Suliarujussuit. Suu. Ivalu, tassa massakkut tusarsaalernikuuvoq aamma apersortinnani nalliuttorsiortarneq. Nonfirmationimik aamma taaneqartartoq. Tamanna arlaatigut ilissi maluginikuuisiuk? Annertunerusumik maluginngilarput. Ukua apersortittartut amerlassusaat ikilinngillat. Soorunalimi aamma peqarpoq nonfirmationertartunik. Christina, illit sooruna paniit apersortikkusuttoq? Immaqa apersortittarmata apersortikkusuttoq. Taama kisianni aqqutaani imaalluni. Anaana apersortikkusukkunnaarumami, ajunngilaq kalaallisuutaassuutit. Ja, tassa. Aamma tassa nonfirmation pillugu apersuilerpugut. Illit apersuisussaavutit tassa. Tassa maanna attaveqarfigaarput Vivi Petersen. Hallo, Vivi. Hej. Hej. Tassa ilissi siorna allatulaaq isaasalerlugu apersortitsivusi. Tamanna aappi qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa Tony ukioq kingulleq apersortussaalluni palasimakuliaqattaaraluarami taava naggataatinnagit uanga apersortikkusunga. Taava uanga tupaasallunga taava kisianni akuerisariaqarlugu. Taava nonfirmationi imaqartinnginnatsigu. Imaqartinnginnatsigu allatut eqqarsaratta. Sussaagut, qanoq iliorniassaagut, eqqarsaraluarutta Harry Potter style arlaatigut. Taamaaniaraluarutta kisianni taava eqqaariasaarakku una Raakel Angakker ataatani toqummata qilaatersorluni imaatera arsaat tigitikkai. Aperigakku apersortittunut aamma arlaannik taamaaliorsinnaanersoq. Soorunami oqarpoq. Tassa aappi soorunami ataatsimiiqqattaassaagut, taavalu sussanerluta tassa susoqassanersoq ataatsimeeqattaarpugut. Taamaammat taava Raakel Angakkermut Tony ikaarsaartippoq. Tassa ikaarsaarneq taanikuuarput. Inuusuttumik ikaarsaarneq. Aa. Tassa pingasunik meeraqarpusi, angajulliillu aamma oqaluffimmi apersortinnikuupput. Una qanoq allaanerua? Una tassa Tonymut tulluartoq. Tonymut piumasaat, Tony, tassami aamma Raakel Angakker piumasaqarpoq, piniaqqaarneq, pisaqaqqaarneq, tassa taanna pingaartoq, ilikkarnissagami tassa ilaqutani piniarsinnaalluni, nerisassanik tassa piniarsinnaalluni. Taava tassami Tonymut tulluartoq, Tonymeqqissaaq, Tony toriatassunik ruumeqarami. Taamaammat inuppassuit akornanniinnissaat aamma taannartaa stressende taamaasinnaagami. Taava una iluartorujussuuvoq Tonyp ilaqutai kammai tassa taakkuinnaat tassaniittut. Nassuialaarsinnaaviuk qanoq tassami tulluarsarsimanerlugu? Tassa oqalugiarnera, una specialiserujussuugami, fordi det var kun til ham, tassami. Inuttaanut. Inuttaanut, aappi. Oqalugiarput imaat sila ammarpaat, ammartiterpaat. Anaanattalu taakku marluullutik, qanoruna. Aap. Aap. Tassa assinik takulaassaagut, aap. Tassani takuneqarsinnaavoq qanoq ingerlasimanersoq ulloq. Aappi. Aammalu ilaatigut qanoq ingerlasimanersoq ullorsi. Aap. Sissamiinnikuuvusi aammalu eqqassinni, qinngutsinni. Aappi. Ulloq qanoq ingerlava? Aallartillutik Raakel anaanaalu iserput. Taava imaluunniit utilaariarluta, Tonylu marluulluta, suli aallartinnata, silamukariarluta, qanoruna, Poul, qanormaanna. Ikumaartitsivik. Ikumaartitsissarfimmi ujaqqanik katersuilluta, ikumaartitsinnik ikisilluta piareersarparput taakku, taava iseriarluta. Tassa pikiartorluta Raakel anaanaalu iserput, taakku silamukaqqaarlutik, sila tassa ammartiterlutik, tigulitta taamatusa aggeqqullugit, ikioqqullugit. Taava Tony kisimiilluni ammukarpoq ikinnissaat. Tassa taanna pingaaramiuk aamma taanna ikimaarnissaa taanna nammineq ikinnissaa. Taava ujara ilillugu nerisassaanik siulitta nerisassaat aamma pajullugu. Taava qaaqquaatigut tassa piareerpoq. Ammukarrappugut ilaqutariilluta tamaavitta ammukarpugut. Taava tassa oqalugiarpoq susoqarnersoq, susut, oqalugiarluni taava Tony aamma oqalugiarpoq. Taanna tuppallernaqaaq taanna tunuarsimasorujussuugami Tony. Taava kisianni nammineq oqalugiarluni. Ataataata oqalugiarpoq. Ataataata nalunnginnami uanga oqalugiassamma qiaanaavilluni oqalugiassallugit. Taamaammat taanna oqalugiarpoq. Taava Tony Tassa ikaarsaarneq aallartippoq, qisuk qaangissagaa. Tassa qisuk qaangeramiuk ikaarpoq, ikaarsaarpoq inuusuttunngorluni. Taanna naggataatigut qilaatsersorluni. Ja, ja. Tassa qilaatsersorpoq. Tassa assini takusinnaavara aamma illit attorteqqasutit. Qanoq ippa? Pikkunartorujussuuvoq, tassa apersortimmata meeqqat aamma attortinnikuuvunga. Taava aamma Tonitut assigigamiuk. Tassa attortinnartorujussuulluni aamma tuppallernaqaaq Toni oqalugiarmata. Taamaammat attortinnaqaaq. Qanormi tassa una taamaaliorneq nutaajuvoq. Inuit qanoq qisuariartarpat allaanerusumik iliorsimanersi tusaraangamikku? Tassa nuannarisoqutiginnittorujussuusarpoq. Tassa tusaasaqarfigerujussuusarpaa inuit qanittarnersoq. Taava tassa Raakili nammineq tutseqarfigigaanganik taava tassa ataatsimeeqattaarissi tassa aallartissinnaavaa taamatut. Nuannertorujussuuvoq, innersuunnaqaaq ilumoortumik. Tassa puigunaatsorsilluarpusi. Aappi, ingasattumik. Vivi Petersen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Qujan. Bye. Tassa Vivi tusarparput allaanerusumik apersortitsinikut, tusarlugu qanoq ippa? Uanga tuppallernarivara taanna uagut kalaallit ileqqugut qangali taakkua atuunnikuusut aamma taamannak atortaraat. Nuanneq, aamma assigiinnaramiuk uagut Lutherikkormiunit upperissamut taamannak ila ikaarsaartitsisaratta taavalu apersortittussanik atuartitsigaangatta aamma qanuttut imminut paasissanersoq, imminut naleqartinneq, imminut tatigineq, imminut ataqqineq, apersortittussanik ilinniartitsissutigisaratsigu. Taakkua ileqqugut malillugit taamannak aamma qanoq ikaarsaartitsinera, Raakilip nuanneq, nammineq uagut kulturipput silamut aallaavilimmik taamannak iliuuseq nuannersuarpoq. Taavalu Guutimut upperisaqartuusugut, taavalu silamut upperisaqartuusugut, taamaalilluta una attaveqaat aamma tassuunakkut ikaarsaarnermi assigiilluni. Kulturit aallaavigalugit taakkua. Illimmi tusarlugu qanoq ippa, Vivi oqaluttuaa tusaalii qanoq? Ajutoornaq. Takorloorsinnaanngisaannarlugu sunaaffa aamma taamaattoqarsinnaasoq taamannak non-fimasiunerluni. Ajutoornaq. Ja. Una palasi Ivalu Raima apersortittussat qanoq piareersarneqartarpa? Uanga 90-ikkunni piareersarama allarujussuunikuuvoq, aggilaaginnartarpugut sivikitsunnguamik pingasut sisamariarput. Kisianni massakkut qanoq ingerlasarpat? Taava tassa taakkua ingerlasarput peqqussutit malillugit, 40 tiimi palasimoorsimassapput. Upperisatta nassuerutigisaanni taakkua qanoq paasissanerlugit nassuiaanneqartarput, kristumiutut inuunissamik atuartinneqartarput ilinniartinneqartarlutik. Uani kristumiunitsinni kristumiuneq sunaana, guuteqarneq sunaana, upperisatta nassuerutigisaa qanuttut paasisassaava. Taava kristumiutut inuuneq taanna ilinniartitsissutigisartagarput una upperisatta qitia, tullit ilittut asassuat. Ila tassani apersortittussaq imminut naleqartinnissaanut, tatiginissaanut, alloriaqqinnissaanut soorlu inuusuttuaranngornermut. Tassani kinaassusaanut inneriartortitseqataasarpugut siunissami sakkussaanik. Imaateqarsinnaasarpa tassa 40 tiimit ingerlanerini aalajangeriataartut uanga apersortikkusunngilagut? Soo, Taamannak aalajangertoqartarpoq, taava angajoqqaat oqaloqatigisarpagut aamma. Taava tassuuna soorlu inuit amerlasuut akornanniissinnaanngikkaangat ataasiinnaatillugu apersortitsineq ingerlattarparput oqaluffimmi. Taava aamma una apeqqutigerusukkiga kuisissimanngitsummi qanoq iliortarpisi? Kuisissimanngitsut apersortinnginnerani kuisittarpagut. Taavalu kuissutip isumaanik aamma nassuiaattarlutigit. Ukumi soorlu inuusuttuaq immaqa tiguaruminaassinnaasarput pupaqqajaasut, imaluunniit inuusuttuaranngoqqajaasut. Qanoq tiguarniartarpisi atuartitsinissinni? Taannartaa ajornanngitsuaraasarpoq inuusuttuaqqat ukua ilinniartissallugit oqitsuaraasut. Uku paasisimasaqassusertik ila ilisimasaqassusertik ineriartortikkusuttaramikku. Taava qeqartussat taakkua atuartittakkagut inuttut ataasiakkaatut immitsinnut ilikkartarpugut, attavilerlutalusooq taava ataqqinnittartorujussuupput ajornarneq ajorlutik peqatiginissaat. Christina, illimmi paniit qanoq piareersarpiuk? Piareersalereerpiuk? Oqarfigisaa apersorujoortarakku taava soorlu. Naalagiartalertussaavugut. Qaa, aatsaat siulliit, uanni angajulliit siulliullutik aatsaat apersorteqqaalerpoq. Piareersarissuutimik qasseriarlutik pinerpoq naalagiartarpoq. Qaa, soorlu eqiangiusattarpaannga tamakkuninnga eqqartuinialeraangama. Piareersarujoorpara annikitsunnguamik aamma. Tassa piumasaqaataasarpoq aamma aalajangersimasut, tassami naalagiaqqaartarnissaq apersortinnginnermi. Suu. Suu, taanna pisariaqartartorujuuvoq peqqutigalugu naalagiariaaseq qanoq ittuusoq aamma paasissagamikku. Taava apeqqutissaqaraangamik nalornigaangamik, taava apersorsinnaaneq aamma pisarmat. Taavalu palasimoornerit tamaasa apeqqutissaqalaartuaannarput, taavalu uagut nammineq palasitut akisussaaffigisarparput aamma naalagiartitsinitsinni sooq taamaattoqartarnersoq, sooq tussiutit taakkua toqqarnerigut, sooq atuagassat atuarsimanerigut, qanutullu paasissanerigut. Arlaatigut soorlu tunissutissat pinerullugit immaqa ilai apersortinnerusartut. Tamanna maluginiarneqartarpa? Suu, tassa taakkua imaattut palasitut tusartuaannavippagut qilanaarineqartut. Taanna aamma imminerminni nuannertuusarpoq. Nammineerluta uagut tuniserusukkaangatta tunisisaratta meeqqamut taanna uagut meeqqamut naleqartitsinerput, asanninnerput taanna aallaaviuinnartarluni. Ivalu, ukumi upperisat assigiinngeqaat, uanga katuulliniippunga assersuutigileraanni. Ukumi upperisat naapitseriarnissaa qanoq ittarpa? Upperisat naapitseriarnissaa uanga ajornartinneq ajorpara. Teologitut taanna eqqarsartariaaseq toqqammavigilluarlugu tulliuttut asanneqqussut taanna aallaavigalugu imaat suleriaaseqarpunga inunnut tamanut upperisaq qanoq upperisarsioqatigiinni assigiinngitsuni qanoq naalagiariaatsit uppertoriaatsit assigiinngikkaluartut kisianni teologiskimik taanna nassuiaanissaq pisariaqarnerpaajusarpoq uanni. Uagullu Lutherikkormiunitsinni toqqaannartumik Guutimut attaveqarnerput taanna aamma pingaartittarlugu. Apersortittussanut aamma taanna apuuttarpisi? Suu, tassa taakkua uagut Lutherikkormiunitsinni sakramentigut illernartuutigut kuisittarneq. Taavalu nerliviliartarneq. Taakkua paasineqarnissaa qanuttut pingaarnerpaajusarpoq nassuiarnissallugit apersortittussanut ilagiinnullu aamma tamanut. Una aamma misigisarpisi immaqa meeqqat ilaa apersortikkusunngikkaluartut kisianni aataa aanaa ningiu-ittoq oqarmat apersortittariaqartut. Ja, taakkua tusartarpagut, paasinartorujussuusarpoq. Taava taamaalilluta suliassat nuannersut takkuttarput. Qanoq kuisittarnerup isumaa, taavalu nerliviliartarnerup isumaa, Guutimik paasinninneq, kristumiutut inuuneq, taakkua taava nassuiarnissaanut periarfissaq angisoorujummik tunisisarput, taamaammat nuannaartaqaagut. Nuannarisarsimassavaa aamma meeqqat oqallisigalugit inuusuttuaqqat tassani. Suu. Oqallisigalugit nuannarisarsimassavaa. Suu, ilaana, nuannisaartartorujussuupput apeqqutissaqartuaannaavipput assigiinngitsunik taava nuannernerpaajusarput tassa taakkua qanoq paasissaqarusullutik annertuumik apersuleraangata. Illimmi qanoq pingaartitsigiviuk panippit nammineq aalajangernissaa apersortikkusunnerluni immaqa aamma apersortikkusunnginnerluni? Pingaartissuarpara isumaa aamma malikkusuttarnermut isumaa. Taamaattumik pingaartippara qanorluunniit aalajangissappat aalajangiunera ataqqiumaarpara. Tassa ukioq ataasiinnanngulerpoq aappaagu apersortinnissaanut. Misigissutsitit qanoq ippat? Immaqa iluatinnaaq taamaassuarpunga taava pissangaammertarlunga suleqiasunngunertaanngunngilakka. Aa. Takkukkumaarpummi. Soormita misigissuseqarnartorujussuusoq angajoqqaatut apersortitsineq? Tassa taanna aamma tussiutigineqartartumi uunga seeqqumiarfimmut sassannginnerani, qanormaa sassaritsi appikkaangat tassani ila anaanat qullilisut, ernumaneq, tassa amaqqut najugaannut aallalerneq. Taakkorpassuit qanoq attortinnartaramik ernumaneq taakkua takkuttarlutik. Taanna kialluunniit misigisussaagaat uanga aamma soorlu uku apersortittussat atuartinnikuusakka qanimut misigissuseqarfigilernikuusakka meeqqattuulli iluatigalugit taanna tussiut appikkaangat qujanartumik tununngasarama aamma qiaqataasarpunga iluatiginermut. Uanga. Meeqqat nikeruttoq. Qialersoq. Qanoq apersortitsileruit. Suli ukiut 12-it. Qulillu. Nå. Qujanarsuaq. Nå, imaallaat qiaqatigiilaarpugut. Ai, ja. Unnuk manna qujanarsuaq misigissuseqalaarluta pulaartugisinnaagassi. Apersortitsilluarisi. Illit aamma apersortitsilivipputit, ilaa? Ja, maj 25. Ja. Pissanganaq. Naa. Qujanarsuaq pulaarsinnaagassi. Sammisamut allarluinnarmut saassaagut maannami qaarsunut attaveqassaagut, tassani attaveqarfigaavut timersortartut kinguaariit pingasut tassaasut Aanaq, Anaanaq Erngutarlu. Haluukut. Hello. Hello. Sunaana timersuut timersuutigigissi? Soorlu timersuut taanna aallutilernikuuisiuk? Arctic Sportimi timersortarpugut, Arctic Sport Dene Games. Taava 2018-imi aajuli aallartimmat tapersersorniarlutigu aallartinnikuuvugut taamani tallimanik ukioqartut aajuli. Tassa kinguaariit pingasuullusi timersoqatigiittarpusi, oqaluttuarilaarsinnaavisi taanna? Uanga periarfissaqarpallaarneq ajorami aalisartaratta piniarluta taava qaammatit apeqqutaallutik maaniinninni træneqatigisarpakka sapinngisamik. Taava atuarfimmi trænertarpugut. Taava Seagass nukkassartarfikutsinni aamma sungiusartarnikuullutik saniatigut. Maanilu angerlarsimaffitsinni aamma Aili nukkassaateerannguaminnik nukkassartoq. Aili, illiilli qanoq misigisimasarpa anaana aanallu timersoqatigisarlugit? Nuanneq. Aap. Qanoq misigisimanarpa kinguaariit pingasuullusi timersoqatigiittarpusi? Tassa ataqatigiinneq qanoq misiginartarpa? Nuannertorujussuusarpoq uagutsinnut tapersersortaratta. Taavalu soorlu arlaat unilaarsimapput uagutsinnut kaammattoqatigiittarluta. Aamma kinguaariit pingasuujunnaarpasittarpagut unammersuaatileraangat. Uagutsinnut unammisaratta. Qanoq imminut unammisarpisi? Soorlu uanga siullermik Aili mikinerugallarmat amuteqattaartarama soorlu pakassummik nuannarisorujussuusaramik amutilaartarlunga uffa artornagu taava ukiuni kingullerni artulernikuugakku ilungersorlunga unammisarpara amorusullugu. Taava sapilernikuugakku. Una tassa Ailip timersulernerani tapersersorusullusi nammineq aallartinnikuuisi kisianni nuannersisipparsi, aat? Tassa asuli nuannersigaluttuinnarpoq Aili killiffia eqqarsaatigalugu. Aanatut, anaanatut qanoq misigisimanartarpa ataqatigiinneq taanna? Nuannertorujussuusarpoq. Kaammattuisaartarpugut trænertariaqarluta ingerlaannarusulluta. Tassa isiginnaartutsinnut assinik takutitsilaalerpugut. Aaku assini takusinnaavarput kinguaariillusi pingasuullusi tassa sungiusaqatigiittusi ujaminnattarlusilu. Qanoq oqaluttuassartaqarpa makku timersuutersi? Qanoq imaattussavara. Handgamesertarpugut uanga nukiornertaaniikkama soorlu pakassummik eqita pujassagaq taava Aili pissittaarneri aamma ilannguttaramigit. Taakkuunerup unammissutigisartakka. Aanammi, Aanaarmi illit susarpit? Tassa pakassummik eqitaq arsaaqat eqitaq pujassagaq qiterlermik taava Ilulissani unamminermi ujaminnassutigivara qiterlermik. Suunngorama tassa. Tassa unammersuartarnersi, unammersuarnerni qanoq ingerlasarpisi? Uanga 18-imik ilaagama aatsaat massakkut ilaaqqippunga, ukiut kingulliit ilaasussaagaluarama peqquteqaleriataarluta uninnikuugakku. Taava Aili kisimi unammiarnikuuvoq tassa. Ukioq manna kinguaariit pingasuullusi unammersuaqatigiippusi ilaa. Qanoq inerneqarrappisi? Uanga guldi pingasut. Anaanaami? Guldi ataaseq to-nngorlungalu marloriarlugu. Aap. Tassa 2026-mi Arctic Winter Gamesimi Canadami pisussami peqataanissassinnut toqqarallarneqarnikuuvusi. Qanoq oqaluttuassartaqarpa taanna? Toqqartuilermat uanga tununniikkama panissavara taavalu Aili ungasinnerulaarluni tununni. Taava anaana toqqagaasarpoq taanna toqqartumik nilliallunga Eqqarsarlunga taava immaqa meeqqat ilagissuakka. Taava paarisussanngorlugit tassa toqqagaama. Taava qanoq, Qasiat taaguilermat. Taaguisoq Aili atsittusarlugu. Tassanngaanniit silanga tammarsimagami kinalu Aili pineqartoq taavalu Aili tikikkaanga. Taava sinnera eqqaamanngilaq. Ima anguniarsarinngitsoq taanna ila imaannikuugama uanga tapersersorlugu aallartinnikuugama taavalu aamma unammiartarlunga AWG-mi toqqagaasarlunga. Taava imaallunga tamatta angusariaqarlutigu taanna. Taava nuannersorujussuulluni unammiarnermi angalaqatigiinnermi taava tapersersuininni taakkua misiginikuugakkit aamma misigisariaqarai Aili. Nuannersimassooq aamma misigisaq. Tassa naggataatigut apeqqutissaqalaarpunga, siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Taamani ingerlassuunga ila. Qilanaalereertarpunga unammiaqqinnissatsinnik. Aap, Aili Tobiassen, Aaka Carlsen, Frederikke Tobiassen, qujanaq apersorsinnaagassi. Uagullu qujan. Qujan, qujan. Rappertartut Brosik maanna sammilaassavagut. Pipaluk, Brosik kikkut illit nammineq qanoq eqqaamasaqarfigivigit? Tassa peqatigipajaarrakkakkit taavalu Kuno atuaqatiginikuullugu. Inuusuttuaraaqatiginikuuakka uku taatsikkumaat, imaattoq Kunullu. Taamaammat nalunngisaralugit tassami. Kisianni saqqummersitsimmata Qaqortumut nuukkama. Malinnaaffigerpianngilakka taamani. Kisianni atugaat tassami nuannarinikuullugit. Atugaat nalunngilluarpatit. Brosik kikkunnut tunngasumik takusaqartussaavugut tassami, akunnerup naanerani Nuummi appisimaarnikuupput, ilanngutassiarlu taanna takulaariartigit. Ukiut 22 matuma siorna Brosik kikkut ima saqqummersitsipput. Rappertullu tassaapput Maasi Pedersen, Taatsi Højgaard aamma Kuno Kleist. Taallartaani pissutsit ulluinnarni atorneqartut ersarilluinnartumik oqariartuuteqarnerminnik inunnik uisitsipput. Ukiut 11-it qaangiupput kingullermik tusarnaartitsimmata. Maannakkullu naggammik Nuummi Katuami tallimanngormat arfininngormallu appisimaarnerminni DJ Bemalik, rappertartut Chemnitz aamma Parnaq kissassaasuupput. Tusarnaartitsigamik Nahumi Kreutzmann Pedersen aamma Arne K. Mogensen tusarnaartitseqatigivaat. Tusarnaartitsineri marluk isersinnaasunik ulikkaarlugu tusarnaariarneqarput. Tusarnaartitsinerillu ingerlalluarsimasutut misigisaqarfigivaat. Uanga pissanganaveersaarpunga soorlu maannakkumiinniarsarillunga. Taavalu aappaatigut Aarhusimi koncertimi appikkama soorlu pissanganerama annikillingaatsiarnikuulluni. Soorlu uanga tassaniinnerusappunga. Nuann' tuppallernaq. Tupin. Uanga ukiut qulikkaartarakku pissangarujussuarpunga kisianni tassa pisussat pitiinnarpakka. Tusarnaarianillu pikkugineqarnertik malugilluarsimavaat. Uanga tallimanngorneq eqqaamanngilara. Inuk oqaluttooqqaarnerani inuit tiguarulorsuarai soorlu pikkunarsuaq inuit. Inuit ilaarsuartut soorlu nilliarsuarlutik. Utersaarnaasappoq aamma Brosikkeraangat tassa taamaakkaluttaarami taava nuannerpoq taamatut aamma pisoqarmat tassa. Tusarnaartitsinissaminnullu piareersarneq ingerlassimavaat. Tusarnaarialluunniit immaqa alanngaarsinnaanerugaat taallugu. Tassa sungiusangaatsiarpugut. Qaammat marluusassuit. Immaqa qaammat januaarikkunni. Sungiusangaatsiarpugut. Taava piffissaq kingulleq tamangajaasa sungiusartarluta. Piffissaq sivittajaamik ingerlareernikuugaluartoq taakkuunertik nassaareqqissimavaat. Qarasaq tupinnarnermut ukioqqortusilluta aamma sungiusaraangat qarasarput fleksibeliusorujussuugami inuit tamatta. Sungiusaraangat soorlu. Qanoq. Immitsinnut naapinniaqqaarpugut ila. Tikikkama taanna energi nassaarisartagarput. Nassaariartuaaqqaarpoq. Kisianni ulloq siulleq tikikkagut pingaarnerit alanngaarakkit tassa toqqissivugut. Rappertartut Brosik CD-nik 12.000-it sinnerlugit tunisaqarsimanertik pissutigalugu platininnapput. Inunnillu qisuariartoqarluarnera aamma malugilluarlugu. Tassa. Aamma allagarseqattaarlutalu. Taggerteqattaarlutalu. Uanga scenemi isigisarinnginnama, uanga isigigaluarlunga silaannarmi isiginnaarama. Rappertartut Brosik sineriammi angalassanersut aperaavut. Tassami pilersaarutaagaluarpoq illoqarfiit arlallit tikissagigut kisianni pissutsit allanngulaarami ilimananngilaq, ilimananngikkallarpoq. Naggataatigut taallat kimittuut qaqileqqillugit nutaatut malugisarpaat. Sakkortujuaannarpoq taamatut ammassalluni. Qanoq. Saqqummereernikuugaluartoq soorlu aallaqqaataani saqqummiuteqqittut misiginarluni. Aamma malunnarpoq takkuttorpassuit tassaasut taakku meeraasut uagut saqqummersitsigatta taavalu peqatigut tarrarsorfigigaat. Illeq naggaserlugu Qaanaamut attaveqassaagut, tassami pingasunngormat qimussimik sukkaniulluni unammersuarneq aallartittoq tallimanngormat naammassineqarpoq. Tassanilu 170 kilometerimik isorartutigisoq sukkaniunnermi ingerlaffigineqarpoq ulluni pingasunut aggulullugu. Maannakkullu qimuggeq 2025 ajugaasoq Markus Makkunnguaq Hansen attaveqarfigaarput. Tassa Markus Hansenip ajugaavoq. Ajugaalluni qanoq misigisimanarpa, pilluarillu? Nuannersorujorunami. Nuannersupiluunniit. Ii, qujan. Ja. Tassa 170 kilometer ullunut pingasunut agguataarsimasunut ingerlaarnissannut, qanga piareersalerpit tassunga? Kapernak qaangiukkiartulermat januaarimi, januaarip qeqqata missaani immaqa. Qamunga qeqerteqqaanut pingajukkeqqagu. Qimuggertunga. Aallarassi qanoq ilinnut ingerlava? Ulluinnarni aallartuaqajunga, naammattumik aallarajunga. Aallarnitsinninngaanniit siullinngorlunga aallaralugu. Iluatsittumik aallarajunga. Aa. Qanoq piareersarpit? Qasujaatiliarneroqqakkaqimmi taqqamunga qikerteeqqaanut aalisariartortuugama qimuggimi. Taanna atorluaannartugu uteqattaarujoorsinnaqqaarigit taanna aqqutissiaq. Ullummi ingerlaarneq qanoq ippat? Ulloq siulleq. Taanna hukkanniunneq qaasittu ulloq siulleq assuingerlattuaqqaarhaangat qamunga. Ilakka qimangaatsiarlugit tikeqalugit qikertalu. Aa. Apuukkiartoravimmi qanoq ippa? Nuanneq ilagiinnarugami. Inuit taqqamunnakaaqqaarugami nakkutilliisuttut aatsaat taqqamani inuppaalukkut taqqamaniittutik peeqqikka nuanneq. Tassa oqaatigivat siulliungaatsiarsimallutit. Qimmitimmi apuutileravit qanoq ippat? Qeqertanut ungasiunnaarluta ataaseq kipeqiga tusialeqaanga. Ataaseq 13-inik qimussiqqaarugama. Ataaseq kipigakku saanngormat tikeqqeriuseqqamanga malinninnut. Iornam nukingeqaat qimmit. Iortorhum. Taamaattoq tassa apuulluarputit. Illinilioqqaarugami taqqamunga qeqertanut. Illinga hilittorujussuuvoq nuannersuaq, naammaginartuarmat allat iluarrileqaneramikku naammaqi. Tassa aamma oqaatigivat tunisissimallutit, tunissutisissimallutit. Taakku takusilaarsinnaavigit? Ja. Aana. Akissarsiama ilaat. Tuukkaq. Iimartalik. Hanalluagarhaaraarneq. Aarnertupiluunera. Nuanneq. Kusanaq, sumigunna sanaaq? Kanngussammi ammaqa. Jo. Tukkiarineq takka siingitsuugami. Aarnertuassooq. Markus Hansen, peqataaqqinnissami takorloorpiuk? Qimmit apeqqutaajartut tullissaanimut qanoq issanersoq, siornami peqataaqqinnialuisunga naammassappata. Markus Hansen, pilluarit, qujanarlu aamma apersorsinnaagatsigit, ajunnginniarnilu. Qujan, ilissilu. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, arlaannik piukkussaqaruit attavigisinnaavatsigut uunga, illeq aajusaq knr.gl-imut. Sisamanngorpat Illermiit aallakaatitseqqissaagut, aallakaatitsilerutta isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.